¿Sabías que te pueden meter a la cárcel por tocar al manatí? En Estados Unidos hay leyes que prohíben el contacto directo con estos animales. De hecho, en Florida es ilegal y se podría recibir multas desde 500 hasta $100,000, así como una pena de prisión de 60 días a un año. Y es que los manatíes son criaturas súper amigables y tocarlos puede ocasionar que se acostumbren a los humanos, lo que podría ocasionar que se vuelvan susceptibles a la transmisión de enfermedades y más. Ahora, alimentarnos de lejitos como muchos hacen lleva a que su comportamiento cambie, así como los patrones naturales de alimentación. Los manatíes pueden terminar siempre buscando comida y agua por parte de los humanos y en consecuencia no buscarían la vegetación natural ni las fuentes de agua dulce que tanto necesitan, es decir que son dependientes. Aquí se aplica el dicho de que nada más los puedes ver pero no tocar, y así con los manatíes. Y ya.